Thangnai 5 tarik February no bo declaration rokha, Balanchuni baso, chini Agartala o. Aphuru simi 2-2.5 mas ni bisingo no Bubagra. Norok Bubagra no naisigwi hamjakma bai vote rwi norok oro kwplai khai norok oro tini. Kwplai khaiwi chini MDC Soda Koloi no members bano rohorkha District Council ni. Member of District Council. O jaga norok roi rohorkha. Bini bangwi chwng belai khe norokno hambai ma yapharo. Tini no puilani chwng wngmani pore bo, vote jitimani pore, ya chikon chwng tei alka khaimani phano omo hai para o, chwng modo para o para kwtal khai manya. Ye tini sujok ma kha norok malai ma o, malai ma kha, belai khe kha tongthok kha. Oro no norok no chwng bolainani nango. Norok hai tini hai bwrwi. TWF aswk khe shokti tong, strong tong hinkhe chwng bai phai tini phai tong khe mang hai si. Kok khna lai kha tei singo chini Patal ni khuk twi. Kaham kaham kok khna lai kha, sai khna rok kha, aswk khe himmot tong hai si. Tei bo tong chini bukhuk jak kwnwi aswkjak tongo. Boroi bo aswk khe no kok kaham sai khna rok manai asa khai o. Tei norok bo tini oro aswk no thung no fight khaima wai si. Tak, bukhuk jak song chwng uansuk nangnai. Chini dophano tei chini jatino mwthangnai bwskang agorwnai khe bwrwirok tei norok hai tini chwng bwskango mangma nango hai. Chwng uansugwi naidi, chini nok nukhungo bo chwng chini swngcharno chini nok nukhungno harwnai khe sobse age bwrwirok kaham wngna nangnai. Bwrwi kaham mane mwkhang naithok, sikla chajak tei bwrwi kaham obo ya. Bwrwi kaham wngnai mane poriskar bai bwrwi chini nogo chwrai khonai no bo kaham khe nini naikani khai nangnai. Buma bupha biriswk hwndi naikani khai nangnai. Bwsaino bo borom rwna nangnai. Takhuk bukhuk miliwi kaham khe tong nangnai. Er pore nini songsar, nini nok nukhung, nini para borok, noni upuro tei norok nuknai, chini songsar bo chini nok nukhung kaham wngnai hai. Onek jon tongo se, masa musu chini chwla rok bo chaya, masa musu kwbangma se chaya hai se. 100 o 90% chaya tongo chini chwla rok bo haino, abo chwng sikar khaio. Chok nungwi phano, bohi bwsano kaijak sanai, takhuk bukhuk bai phe walai mani kaijak sanai, ai khe bui bai phe walai phainai, tong le na chwla rok. Hai eba tong le na. Phiya ba, o jora o phano, chok nungwi kephe khe nok phai phano, nijeni bwhwi, ang boni bwhwi no, ang boni bo bai no ang swngchar khailai tongo no, ang nok nukhung kaham khe chaloknai hwn bwrwi rok, jodi si norok hai tini oro phaiwi tongnai rok hai, norok uansuk kha hinkhe chini swngchar kokhono baiwi thangya, chini jati ni bangbo bwskang agunai, chini nok family ni bangbo, chwrai khonai ni bangbo, buma phani joto ni bangbo bwskang agunai hai se. Phiya ba bwrwi rok baksa baksa tongo. Kisa bwsai logi rok bai malaiwi chok phano nung khana chwlajak ba nungnai bahan bwthwi gwnang nungkhok phai khana. Aphano nini kok haya perwi bwsaino onek bibhinno rokom hwngo. Walaimani loge sango. Akhe ang wngkhai sangsnai bwrwi rok bisi hamjakma bang belai hai de ba na. Ta joli bai de hai si. Bisi bwrwi rok khe hamjakno bang hai si.